nezinja zami Sihlange Spanish zofake iplan Sithatha le taxi zosibeke pram Bantwana bahlanyama singena sibalethela ukushisa Mina nezinja zami Sihlange Spanish zofake iplan Sithatha le taxi zosibeke pram Bantwana bahlanyama singena sibalethela ukushisa Sibalethela ukushisa Kama zonke siyeke na ipi phone nami Thina utshela wakati la isoliso kanje bathi isolutho nje bayisazi yo wazi waphansi kangaka Bafete liyasi yalika ithi into liyasi ba awu mesama hathi mfethu ifone nami ipi mfethu ikhona ifoni yakho mfethu nathi mfethu vele ngikonto bela sayisebenzisa liphelile yathi sothetha kanje ngisoyithola mfethu simela yabona abapress wana ayibadlu bye okay mangibaleke liyasi nowayo mfethu ngathi lindongamele lo andinami kodwa ndilisingele liyathi esewese ngokuma uqhamukale kodwa ihathi ngabi yathi ungangapha kodwa ngithola lahle ngaphela wathi ungalibali yo kanti lo movu lifufu lulitha avelekela bafethu ngilahle ngamahathi manje ngibhowani yo yagoba abona nonto ngosibhora ungazondibheka njalo ayiwo cebisa ukuthina ndoda hayi sunginaka wawena manje uthi ethi wathi ufuna ukusisponsela ungakwenza nantwana yasetha uzangibetha njani ungalinge ngibale wothi bathi ngobakhuza nyani wena ngibonile mina phezulu manje bethiwe ngingenzanga kwani kodwa nakwenza ngifumana bese ngowena nemdala ayo kodwa kusho ukuthi sigabangani bakho maba uthi wakulosibona yona ichazi ngathi nganceda usikhwelele siba bekusigora sekiwe uzongincede nje bodisi suthe kanjalo ngani sigora le thetha nawe namhlanje uthi ngalico ungavanga ukuthi ibhuti napesa osihambele ntwana yabo sizoqova ngingasazi thina uzoba wana nini kuba sokufuna baya ntina vile ukhwele ngapha mina bafeta ngendawo ngibonile phezulu ngithetha mbetho yaqhela vele Ntene kanti bafethu ngiyayiqaphela liyasi ba xa uthethe isibizoro naso liyasi livakala kakhulu manje hayi wena sithi nawe wena asikomnganakho wena uyenza hlomlana thetha nawe abantu abadala bayathetha nawe uyathetha utheni icebisa nduki ngomadoda izinto kodwa sihlomba uzonibetha usigaqaqa sanuyenze lento enyenza abantwana kwabo bafethu ungathi ngobakhuza nyani bafethu lanimeni ngedrama bafethu ndilahliwe bese nithi ngicela unyuwana bafethu akulandela chocho lahlwe kancane wenzeni kanti wena ule ukhala ngamahathi apha chocho ngathula kancane isibizoro bafethu ngemphakathi uthula wena lahlwe kancane bafethu ayiyaphethe bandini hayi phofu mase ziyeke indaba zami bafethu ziyeke indaba zami bafethu kodwa iyafuneka isolution kule hashi kodwa wangosati ule ngomanasi nani bokanye selifuna ukuthi indaba sicela kuyo yazi ngiyafuna seyishilo mara le akufanele ula ngiyafika la hayibo hey awulina yes ahlonga utheni hayibo madodana ngizamela ngizobetha kathethe hayi na yakhuza nje kathethe yo ayithethi into yasangibuza nabo yo uthi yani ngene hlele ligwala kwayena yamba uthe uwe Jen uwe uvela yo general into yaziyo ube sezamthenga ngingakheliswazi umntwana lo umbethe sengumntwana bafethu yathi angonina lo boy ya linje kusokuba kanje kusokuba kanje walibona nini wona walilahlela ngezandla baba asibawulile ngiyaqhubeleka lo muntu
Ongathi ngizothina kanti nidicela one space. Wona ngiyethula lethi sawusigaxa kujimana abantu ngabani lokubitha ngento. Kengoku ningamelana nami usigaxa engekho. Ningamelana nami nina ngoyiswa ndim ke noyiswa nguye. Mangathiwa uza yena angabulafika nimbulala. Thina sebethu amajama amathathu. Anikwenisicela ngehistory yani. Sizokuvuna wena ngathi wena noko unento engale na. Hayi ingakwena konke uyaunderstand iyo. Mase silwa thina asilwi 1-1-1. Kade ninqini nobathathu kanti. Yo. Asiyekeni mathuthi ngasombulana. Nithi uyayana waya karate naye hayi somnikazi masekumyekile. Simyekile. Hayi sibizolo ngcono sizithulele mara eliyathi liyaphakama na. Angeni kwanda. Ngathi ngwela nini? But let it look she's away. But let it look she's. But let it look she's away. But let it look she's. But let it look she's away. Shaka se banan, cover the triple scotch and say the nun. Get a batula limpis in the clown. Looking like Brizzy, blow my phone. Ora machi. Mina womfela. Hayi mwacha tu. Asiskimi nawo wena. Bafethu qala no. Ngihlala ngithanda kanje bafethu niyayibhalela noma. Siqale khona nawo. Njani wena mfethu? Njani wena? Manje dinyani. Anomvalo ane Salanga bathathu bandimba ngafuna Hayi ngokusileko hayi wena uqala umntana athi ke. lena ndiyibona mina engqala. Hamba. Yabona Ungabuyi muso uqalekile lapha. Hayi. ngibona ngokho score into mtasweni siyazoyika. Ongicazisele boy uqale nomntana lapha. Nami Ngithi kwanaba balo simxolela ngane ngemalo lokutha. nimxolele. Ngomba Asimxolela ngibasimxolela. Njengoba sithi clean up nabalungu sakhe. Uqhubeka ngicela lento enyenzayo. Sekhini aniva. Hamba ukuthi njalo wena. wena unyithi Yetha vele ngenyanga. hayi zange kwela Kompake lethe sizomvuma. Hayi mathengake. Enjani Yazi yonkhalaini ke ngoku. Usuka kubo. Hayi mathora. Iyakhulu. Yomelele yazosigora njani. ayazi lentwana Hey khona ndizini yani ndaba zabantu. Ayabona mfethi namajita. wena usiyeka lapha sizobethwa intwana encane Uskima nani neskime nani madoda kodwa iminyaka yona ithanda ukuthi xaxa. Umuntu semdala ngitho namazinyo ngasaphelelanga. Ingosityali nipay yakho bwethu nganyinya seyiyaphi. Yabona ungathetha kundawo wakho. Unemali kanti. Ejeje kodwa bendikucelela kuhle mfethi ngathi ngicela undiphe mfethi ejambe fanele ishare yami. Yeso thini ke Ishare yami ngokuyishare yami. Yeso uzubule nenkaza kunyazi ithu. Yafika entwana. Kanti nefoqo ngothi nathi apha. Mfethi ithwani ndiyamukaliwa ngathi. Ungithebele ukwenzakala. Song abe ekhonwathi vele akazi. Elona gama lingihlaba kakhulu boy kuthiwa uthando olokho lokuxokini alulast. So mfethi nyane Inyano namfethu. kona nyani boy nanifuna ukuhlabekisa uthando. It's not like yamntwana yabo bekhona la nto. Ngoku uve wayibona into nobana ngitse kanjani. Uyibonile yazi bese ngiqala ukufola mfethi. La. Ngizitha ngiqalelanga bafethu kanjani inkawuza bafethu. Yazi ngifika pha endlini umama lo ngicela into ezibithi naye pha. Sesithethe ungabuyi wabuya Unganyini nani wena? Ngiyabheda. uhambe ngorongo nakwantombi.
Uthi kanti ngihleze engabhemi kwanto. Zintoni eziloko sifihlela kule ndawo yakho le? Ntongo mfethu. Hayi manje mjika Awuthanda ukubhenyiswa. Wena uyathanda ukubhenyiswa ubhemisa Mfethu yabona ngoku mfethu phazamisa i-privacy yami. Wena uyabhulwa ngeqini. Uyidle kanjani? Ngilala wami mfethu. Yamazi lo mjida bathi uhlele faka isikotini mjida. Awafaka usibhemisa lo mjida. Bro. Mathulanini njani? Yes. Hayi, ngasahaya. Into inkinga la ithi yona lenkawuza lo mjida lo. Uyajabule and izobhema ngenkani. Uyayifihla kanti unomandlalo yena wothi yaqalekile. Omandlali bana kumini manje. Uyayithanga ngale nkaza futhi uqale bhalo kuhambe ngani. Mfethu. Wena uyazaka lokunuke. Engazi ima uyabona kabuthana mle uyandithanda uyeva. Phinde ngikuve ugadi bani ndenza umzekelo ngawe. Ngifuna yana phela bona ngithe. Kodwa sibizolo mfethu mayiqale ukumi inkazi yakho. Noma yithu nje mfethu mfethu. Hayi yana. Ngoba yi-1 ngesonto ethi mfundo kumini. Hayi bobhozo ithatha njani nawe. Ongafuni mfethu inkazi uyibuyise kumbi. Mfethu uthi ngathi inkazi yakho inkazi yami mfethu. Ithathwe ndimi la wena ukuhlela ungazoyibhema. Ngwazi soqaleni bayiqisa. Awuyabhula lo mjida sisango. Umthi uhlele thakana wena lo ngibuze mfethu obhemi kwakho. Uvani ngobhoyo vunkazi nobuvani. Yeke inkazi bana ngifuna i-right ngithandi yodwa. Mfethu ngithanda nyani sizore into nenzayo mfethu. Umdala nyani futhi kodwa ngithanda impilo yakhe. Hey Pinto. Bekuthatha inkazi yami mfethu ngiyifihlile. Uyifihleleni wena? Ngibuze libotshayi kwanti uthotshayi kwanti. Yabona uhlele wena uhlele amagquma apha ubhemi kwanti uxhaphaza thina. Ukwazi uyathapha ekuvakaleni yathi la ngezandla kubhale wafeka. Sema tshita. Mfethu uhlale phansi. Boy. Lingaphi kahle namhlanje linga? Yona wena ngathi sewuzwa into zakho ezibhedayo. Ngiyandifuna nto. Besengisibuza le yasho bale Ngithanda ndifuna nto too much. Bafethu ikonto wrong endithileyo kanje. Hayi bwani bonwa. Aqhubeka mshana. Ayisho boy. Ayi lokuvise kahle namhlanje. Utheni uzotsho nto xa uphethe lenkani? Bafethu ikonto wrong wona. Hayi, uyize into yakhe. Utheni uzotsho nto? Enqa yatho yona. Ngiyandifuna nto forever. Uzabe ngiyaba ngiyaba. Hayi bomthi ngifuna udlani wena. Ngiyandifunda nto. Funda ngoku. Siyaxolisa. Phinde weva. Siyaxolisa sibizolo. Thenze ukuphinde. Weva. Lelo yifanteke. Siyaxolisa sibizolo mfethu. Onelani ambulance bafethu. Bebe. Let's on an ambulance. Tani. Lo. Phone let's Hello. Wait, I'm back. Lo msita bafethu lo nomlombo bafethu mabhizi. Wenzeni ngoku? Bakwazile mfethu. Yo. Utshone ngaphi? Ngicane ngithi bemfaka misenzi ambulance. Utshone ngaphi? Utshone ngaphi la kodwa? Kodwa yini? Mama, only job that
mabhiza bona ngihamba khona. Ngabalithi. Bona khona ngihamba khona mabhiza. Umphakamisa phela sicela sona umphakamisa futhi. Ngiphakamisa into silothi. Ikantwana sesigqoka zamahhala. Uthini kwathini? Uyi-3 umuntu wena. Hayi sesigona kodwa hayi le into engaka umuntu osilothe. Bafethu kusekhona omnye Wena hlentanyeni ukuthi ungamthunuli bafethu ungamthunuli. Khawulezani bafethu yode awupheka khona yode awupheka khona. Waphola kangaka wena? Hayi nje yakuwani wena. Ngichamele endlebeni, ngichamele endlebeni. Ngamele endlebeni. Ngichamele endlebeni kwathini? Ngisonga bafethu. Simthathele. Yabona ke? Ngani hlazi ngicama njalo. Sitha sami sicela usizo la kuwe. Bathuluke. Namhlanje mabhizi Ngiyabongisana Bafonela abazali bakhe labantwana. Bafuthu ngibafonele siyabonga ukuthi unginceda abangadala. yabona mabhizi. Umuntu omathi liyathi lapha kodwa impilo kwethu kuhle kunjani. General mfethu ngekukhonto enzengileyo mfethu. Umabhiza mfethu, umabhiza wethu mfethu. Amajija mfethu wakwazi zonke. Ogqiba waphuma kahle. Yo. Intoni na mfethu? Ngo mfethu akuphosa ngana. Niwenza njani ngoku manje athi bona Asesibhedlela mfethu. Balekile lokho babe ndifike ilapha ezoyisa. Balekile. okay emini ibingumuntu ongakhulumile ngolozaba kakhulu and legend one ngizikoloza kakhulu Sabuye siphethe ngikhomba hayi ngikhomba ugeneral ngoyena begoloza kakhulu baze bafuna ungikhamisa wena legend bathi mandihambe lapha Bamoloza kakhulu. yazila bheka ayikho mina ndindodwa iwest ke lena yabona ele ngeke ngikoloza kakhulu Uthena ayikoloza ndikhona. hayi mfethu usikile Uye uyithofu lo Ngoba siphakamisela sasithini mayichaze ngoku sithini trophy uyaphi shaye chaye Wambaleko wami. Ubalekile ingawuphethe isikhathi. Kodwa uyamyeka. Hayi wayebalekile mfowethu ingawuphethe isikhathi. Hayi ngiyakuvaka nokuthembile. Kodwa kufanele siyibambile ntwana yathi Siphinde sibambe. Hayi ngeke ngizoyibamba. Nalibalekile ngibela msmese ngubani? ngiyabamba.
ngcono manje sayibamba ne Bamba nyani zoyizo. alibalekile no generous umbamba la ungathi uyibona kwekuyicela Lo general wakhona. Sibadla tshela ukushisa